Nyakora ni moko kuom joriemba apiko kod mine ma johanda lot e chiro mar Posta e boma ma Busia ogolo ywak margi ne jood bura mondo kik kal paro mar chik mar omenda ma geno medo kata ma igeno ket e od bura ma malo dichieng' ma kawuono ka giywak ni parono geto medo pek mar ngima ne jo Kenya. Ka giloso e boma ma Busia, johala go dwaro ni jatend piny mondo par singo manochiwo e kinde yiero mar bero ngima mine ma loko alot, joriemba apiko kaachiel kod jo Kenya duto makoro sani giwacho ni pek mar ngima obembo. Tangu ni kuomba rais, yeye alitufunika na blanketi ya Raymond ama alitufunika na nini? Kwa sababu tangu yeye aingie kwa kiti alikuja paka Ngurai hapa, tukifikiria atatuguzia kama bodaboda. Mheshimiwa akatuonea, akatuvaliwa miwani. Mpaka na saizi madriver wanaumia kwa upande ya mafuta, inashukisha mafuta shilingi 1, shilingi 2. Bunge wangu ambaye watesa kaskazini wana huku kaonya kwamba akienda kule bungeni akaweze kupiga hiyo kura, apige no, asipitishe hiyo mswada, kwa sababu inaniumiza mimi mwananchi wa kawaida ambaye mimi nimekaa kama punda, sababu nimebebesha mzigo zaidi hapa Kenya. Many Kenyans will suffer, and I'm telling the Kenya Kwanza MPs, I know they are normally bought and they should not be bought. Let them vote that bill out so that the Kenyans should enjoy it. Ile wakati alikuja kuomba sisi kura kama sisi boda boda, tuliamua kupea kura, lakini sasa penye anatupeleka ni kubaya. Na sisi naomba ule mbunge wetu Edward Oku Kaonya, bana usilete down bana. Mara ile wakati unaenda huko unafichana utakuonekana. Mara